Gampang ya elah. Gituan doang ya. Boleh, Pan. Tenang aja ya. Eh, Denny, mana burung babe, mana? Tenang, Be. Udah Denny amanin. Nah, kan. Nah, Pinter adek lo, tenang aja. pintar. Sekarang mana burungnya? Waduh, kamu apakan burungnya? Denny mandiin, Be. Kok bisa beku kayak gini? Mandinya pakai air panas. Aduh, waduh. Bobby, Eh, PJ. Bob, Ya, beli es krim di mana? tukang es krim. Dari sini teh lurus. Nanti mentok belok kiri. Di situ jualannya. Enggak ada pos polisi di situ. Oh, sebelahnya. Bukan. Tadi tukang es krimnya nongkrong sebelah pos polisi. Nggak tahu masih ada atau enggak. Tanya aja sama polisinya. Atau enggak kalau TJ mau ya, di tokonya Haji Makmur. Tapi kalau dari sini mesti naik angkot sekali. Aduh, makin jauh lagi dong gitu mah. Ya, iya, saya juga tadi habis beli di situ. Lu habis beli sono? Iya. Ya, bakal gue dah. TJ apa sih? Nggak bisa dong. Ini tuh buat anak barunya Mami. Adek saya, anak yatim. Eh, sama dong. Gue juga punya adik baru noh. Anak yatim di rumah. Nah, itu kan. Makanya bakal gue dah, Bob ya. Aduh. Ya, Bob ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu kemana aja sih lama banget? Kalau disuruh ke warung, jangan mampir-mampir. Nyak, kan warungnya jauh. Alasan aja lo. Aduh, tolong. Ih, Denny. Nah, karena es krimnya datang, Denny nggak bakal nangis lagi. Kan, demen dia. Iyalah. Anteng kagak bakal nakal lagi, kagak. Ini mah gue anak bocah. Nah, karena Spiderman udah makan es krim, Denny mau ngasih hadiah ke Kak TJ. Tuh kan baik. Bocah bukan main ya. Tadi ya lo. Baru kali ini kita dipanggil kakak. Baru hasilnya. Baik dia. Iya, bener. Tutup matanya. Marah-marah. Matanya. Heeh. Aduh, tegang kita. Siap ya. Iya. Waktunya mandi biar seger. Be, Denny minta burungnya dong, Be. Minta. Waduh, jangan. Ini burung kesayangannya Babe. Denny mainnya yang lain aja. Tapi mainan yang lain udah bosan. Ah, tapi ini bukan mainan, Denny. Taruh, Be. Enak aja burung kesayangannya Babe dibikin mainan. Dah, Babe main ini aja. Nggak mau, nggak mau. Maunya es krim. Bobby, aduh, kamu teh gimana sih? Disuruh beli es krim malah dibeliin roti. Bob, kamu teh tahu nggak bedanya es krim dengan roti? Ya tahu atau Bi, Bobby juga bedanya. Tadi kan Bobby udah beli es krim nih ya. Udah di tangan nih. Jatuh, pluk. Udah jatuh keinjek, set. Hancur, Pi. Pas mau beli lagi, ngodok uang nggak ada uangnya. Mau es krim, mau es krim. Randy saya, Randy. Randy makan roti aja ya. Enggak, maunya es krim. Randy, ini roti rasa es krim. Coba. Tapi kok nggak dingin? Sekarang kamu beli lagi Es krimnya, Pi. roti. Papi pengen. Papi tuh ngincer dari tadi, Bobby. Iya, dari minggu lalu. Emangnya yakin apa? Mau ngerawatin si Denny? Kan ini bocah nakal bangetnya. Ya elah, TJ. Kan ini nakalnya masih nakal anak-anak, udah biarin aja, udah biasa. Ya elah, nya ah. Gimana kata biarin sih? Udah kebukti terang-terang. Kalau tuh bocah biar kerok. Liatin aja di rumah berantakan pas ada dia. Bener. Ayo, lagi ngomongin Denny ya. Eh, kagak sayang. Enyang lagi mikirin sama empok lo. Gimana caranya biar lo betah, demen tinggal di mari. Cara Denny betah di sini mah gampang. Gimana caranya? Asalkan Denny bisa ngapain aja di rumah ini. Oh, itu mah gampang ya, elah. Gituan doang ya. Boleh, Pan. Tenang aja ya. Eh, Denny, mana burung babe, mana? Tenang, Be. Udah Denny amanin. Nah, kan. Nah, Pinter adek lo, tenang aja. pintar. Sekarang mana burungnya? Waduh, kamu apakan burungnya? Denny mandiin, Be. Kok bisa beku kayak gini? Mandinya pakai air panas. Aduh, anak yatim nih. Nanti kita berusaha. Sabar ya bang ya. Sabar ya. Gini mah ajar aja, Be, ajar, Be. Lu nemu di mana sih tuh bocah? Bader bet. Ya, nemu di jalan lah, Pok. Namanya juga anak kecil, ya wajar lah kalau bandel. Sama aja menyalo ah. Ya beda lah, Pok. Ayo laki-laki, nya cewek. Gue tahu. Nyak lu. Kenapa? Tahu deh tuh. Sabarin, Nyok. Ayo, ayo, ayo. Hah? Bocah. Ya, biar ya bocah. Sambut juga lu ya. Mana lo? Mana lo? Tuh, Nyak sih dibilangin nggak percaya sih sama Aye. Badung buat tuh anak. Aduh udah deh Jay, kagak apa-apa. Yang penting kan pahalanya. Ya tapi tetap aja Nyak, Aye kan nggak rela kalau nyari diginin mah. Ah, gua mah rela-rela aja, asal bukan lu yang nginin gua. Jadinya rela diginin sama monyet. Pak Yatin yakin kalau anak Bapak hilangnya di kampung ini. Kita yakin, Pak. Denny dan Randy dibawa ke kampung ini. Baiklah Pak Yatin, kalau begitu kita cari penculik itu di kampung ini, Pak. Iya, Pak. Saya takut anak saya kenapa-kenapa. Silakan Pak, kita cari Pak. Aduh, udah atuh jangan nangis. Kan tadi udah dibeliin es krim. Randy kangen sama ayah. Oh, kangen sama ayah. Kan sekarang udah ada mami sama papi. Jadi kangennya sama mami sama papi aja ya. Udah, Randy. Ayah kamu kan sudah meninggal. Kita berdoa saja untuk ayah Randy supaya tenang. Siapa bilang ayah Randy masih hidup kok. Katanya kamu anak yatim. Nama bapak saya Pak Yatim. Jadi kamu teh anaknya Pak Yatim, bukan anak yatim. Bukan. Ki, gantian Ki. Ah, lebih belum ada semenit. Semenit udah dari tadi. Ah, lu. Ah, apa, Bah? Ayo. Ayo. Jangan. Kenapa lo? Jatuh segala lagi mainnya. Nyak, rumana si Denny seneng banget tuh ya. Yang seneng Denny. Pinggangnya Babe rasanya mau patah. Baik, nyenengin anak yatim entu pahala. Ikhlas aja, Redo. Main lagi sama lagi. Tuh anaknya demen banget tuh. Popi deh. Mau kemana? Ini saya teh lagi nyari rumahnya Randy. Saya salah kok. Ternyata Randy teh bukan anak yatim. Gua kata juga apa? Makanya kalau ngambil anak yatim jangan asal comot aja. Begitu kan jadinya. Rasa lo. Itu kan kakak saya. Randy. Itu teh kakak kamu? Hah? Gue udah ceritain nih. Kamu habis dari mana? Aku habis diajak tante itu. Kamu? Aku habis main sama babe itu. Gimana nih? Pak. Sepertinya anak Bapak tidak ada di kampung sini, Pak. Bagaimana kita lanjutkan besok saja, Pak? Itu anak saya, Pak. Randy, Randy. Ayah. Ini siapa lagi nih? Apa-apaan nih? Kok pakai polisi segala? Banyak banget. Ada apa nih? Jadi, dua anak ini anak bapak. Iya, mereka ini anak saya. Dua anak ini anaknya Pak Yatin. Jadi, ini bukan anak yatim tapi anaknya Pak Yatim. Betul, Bu. Kami mendapat laporan kalau anak Pak Yatim ini diculik. Aduh, siapa yang nyulik? Ya Pak Polisi, saya dibawa mami itu. Nah, Ricky penculiknya ngaku aja atuh. Aduh, Ki gimana sih Ki? Kalau saya dibawa sama tante itu. Pak,